Bishop w'obureeberezi bwa Ankole, Right Rev. Associate Professor Sheldon Mwesigwa yaabanza n'okubyara eibaare aha nju ya Saabadiikoni eriyo neeyombekwa Abakristaayo ahari All Saints Church Mbarara ebariirwe okumaraho miriyoni bishatu ataano. Our pledge is to continue ahabw'okuba nitwenda ngu twaza kuhika omu Kwamukaaga enju egi tube twagiheereza. Bishopu na bwanyima nikwo kutandika okushaba arikutaho emikono abaronda ekyenda abambahamibwa omu igana rya Kristo. Mukama ari n'Omwana wa muntu. Mukama ari n'Omwana wa muntu. Waataho emikono abagore mwenda aba kyenda. Omu sizoni egi nibaba bari bagyemera abantu kyenda wabataho emikono wabahamya kandi ku twine puroguramu ya Road Bishop twabatendeka. Oku naabareeba abazaire titukaanyirwe kandi ekindi tubashabire baagume nk'oku baabari haza Ruhanga abeebembere nk'abazaire. Okuriira ahari ki? Nk'oku otakuriira aha kigambo kya Ruhanga, anything can be put in there. Amahanga g'aheeru bahabire ahabw'okugira ngu baarugira aha kigambo kya Mukama Ruhanga. Omu kubuurira, Bishop yaajumirira abantu abarikukozesa kubi emibiri yaabo ei arikugira ngu ni hekalu ya Mukama eshemereire kurindwa gye. Emibiri yaitu twagitamu oburofa bwingi, ebitokooza bwongo ebiizire hati. Izooba Kashozi ihurire City Kampala kwonka n'okugira ngu ningira amarira research tekakozirwe munonga kya Kampala kiri kubi kukira munonga omu baana ab'abakama nk'abaana abaine esente. Mukama Ruhanga atugirire embabazi. Members ba Fathers Union behiireyo ab'okusoma ebikuru boona boona kutandikaho gardens. Hanu wareeba n'omwanya baguhererize ngu buri kugira ngu nibarunda akasente nibaza kutandika gardens. Twombekyere septic tank yahwire. Omugandi, Enyikiriza y'aba Pentakosita eyomekirwe omuri Kiruhura kandi eraganiise okushugaanisa abaikiriza okwebembeza puroguraamu z'entunguuka. You have a great servant who is your leader now. Mwine omuheereza w'omutaano kandi ou orikuza And today kwebembera. we are here to, to, to consecrate him and commission him. Ogu ashabirwe okukoresa amazima omu bwire bwa ofiisi. Naija kuheereza n'obwengye, aheereze n'amajuta, aheereze n'okusingura. Biishopu waitu ou twataho twakisiimira Ruhanga. Itwe nka Pentekooti Tutaaha tutaine bumwe, buri muntu aine omusingye gwe, buri muntu aine ahu arikutoora, mbwenu oshanga tutaine mutegyeki omwe nainga orikutwebembera. Biishopu oyemekirwe araganiise okumaraho okweyahura okutwire omu diini y'aba Pentakosito. Shutama mpora mpora aha bamushutamiza aha. Niinye nandi mukama w'omukoro. Ninye nandi omugore ninye nayemekwa so nasemererwa munonga. Ndi Michael Tumwakiire na Paul Turyamureeba ahabwa TV West.